kiam gai ze mai ma zu tu de lei rang de lei. Lingsing a ka i ze, pastor mak ne administration tei mi tei ra kau de lei. Ham nang a rum a sang da, pelama ne, aige anui mâ sime mak ne anui pastor, yo ngai ze bam na ne, sa na i tew da. Ngai i da, lam a gu me sa li ra, mak gai ne, sapsu dai ra, ngau ziegene tau de lei rang gai da. Raichu ge na ringting ge, tew keleibe, ri pat kaibe, mai de lei. Namai nang zi su da lu tau me ne namai lu tau rabe pe hi de lei. Kesiabe tew ne tew tau rabe hi de lei, nang ka de lei namai de lei. Nsau mai ya ra lu tew mi lei. Namai ze anui melung heli rabe mak ne ringbam chi rabe hi de lei. Ra ne nang dage, anui dage ndam maibe ze, purpose pelam bam ndam kam mai se Jeremia rui lei. Nang pui bung nang da lungkeu mak kai, nang da lege lungkeu mak gene, i si de lei, kane rang lei. Nang dage ning ai bamme, nang dage form, nang dage teleu aibe, pelui ndam maibe, nang dage nri pat kaibe, nang dage healing tew aibe, apau ramme leine ze, Hera ne pa lei. Rasam bam ba kai ra. Revelation kesum gu, chapter 3, verse 19. Keliabe peruak kesum gu kechum verse ki ba kai ra. I rebuke and punish all whom I love. Be in earnest then and turn from the sin. I ne kehung kangiame je, kangiam lei, zene kaledei lei. Nangnui gu hemui gene heli wang zu lau. Asam bam zi ba pa kai ngai ni pe sang lau. Kelum dai la ta, se ze anui ri ge ta ge ra de lei. 40 days, ga, zipui hedai ne gu. Ziemmena ringting ne mak kai ne, community ge pat di be. Zipui la lei, pau ze anui pi ge ra de lei. Tingchua gu morning devotion gu topic ze ni ze nang si mak ka leng lui ne ning ai ze, pau ning ai de lei namai. Sang ze. Kakedakbe, ziemmena dage kakedakbe, 40 days ne kakedakbe. Raichube ge pie gai ra. Noha gu ringting ne pie gai ra de lei. Kedeiperei ndam kap kai lu sangge. Kedeiperei kahelube ne, nsui makbe ne ngka, Hera da si ta di, zene kedeiperei tew nggai lei. Sipau ge, Nohabe dage, Hera ne rang ai de lei. Akan kai pa kedeiperei rasam pau de lei. Kedei dui nai wang de lei ze. Leu du, Nohabe kie pa ne ripat kai lei. Nohabe ze sipau sangge, tingmui hedai, tingba hedai dui nai wang de lei. Sipau nai wangbe ze, Noha ki hangge ripat kai tingkum zipui sang di lei. Leu du kedeiperei, ziemmena leine sipau hangge, kesiabe tang lei. Noha kidung a sipau zipui hedai lung ne, zipui tingmui hedai, tingba hedai lung ne ripat pa ngau lu de lei. Ringbam ngau lu da penui ringting teleu gu si lu da. Dui na hangbe ze ngkeu dai kam ai lu sangge. Corruption, kedeiperei kesiabe gene, pe kidung a tewchi siak kang di de lei kedeiperei, kat tu ga de lei sipau sangge. Sipau kedei siabe ne tew ga kam de lei. Pe ki hangge, kuâpeube, Nohabe, mak kai ne, kanumbe. Herui gu tew kansibe ki sipau gene ngau lu de lei, mi raichube pau Nohabe ki gu family gene ngau lu de lei, zipui hedai lung gene. Zipui hedai lung gene pe ki hangge ringting karsibe, ringbam ngau lu de lei, pau nung ne ngau de lei. Sipau Mount Sinai ge hang lu, hang gene pa hangge authority samsabe mak kane Israel dage, ngua ra hangge pa pumsi kesibe ngau dai lei su lei. Divine wisdom, tinggîm gu kaningsing gu sipau ne ngau resi dai lei su lei, Moses hangge. Sipau hang lu ze, pangkeu dege Moses ze, pe zu ze, ba di de lei su lei, mâ lai kapbe gum ze. Leu du pa si mak lei su lei. Petai ge bamme Aaron, Miriam, Joshua, Caleb, mak kane Israel ma haimena pe dage hing di lei su lei. Petai ge wang na hing di lei su lei. Sipau Moses ze Mount Sinai hang aibe gene, pa hangge kaningsing gai resibe lu tau dai lei su lei. Moses ringting ge dai pa Mount Sinai ge bam le, bam gaibe gene pa ne ringting kesi lu tau dei be anui ngau de lei. Paksume ge, Israelme ze sipau Kanaan nai Egypt tatbe kak ze, zipui hedai, zipui himreu ne hedai kak ge tat tat lei ze lei, pi ne tatbe ze, kilometer zipui himreu ne hedai tat tat lei ze lei, pi ne tatbe ze, kilometer ze, ngka rang ai ze 180 to 960 kilometer hepau kak ze, Kanaan mane Egypt kak ze, pi ne tat zaine, zipui 30 to 40 days tat lei lei. Joseph kidungme, mâ bi seu ramme lu ra tatbe ze, keu karia 30, 40 days tan sui lu pe di zai a, nang hangge hingnam pei ze, tew ndui heu de lei. Pam dage keu zaine, spies, spies seube ze, country ge ge tat dezaine, country mi du si mak ze, aipau kedei ze degum la mi pi ne lau, i mi sia mi pi ne lau, sipau, pi ra wang lau lei. Hera ne rang lei se lei, Moses dage.